en 2000. Fewndo hannde ko Mouctar Diallo woni e dirijude on journal. On journal mo Monsieur Tibou Camara créé en 2000. Min ko 2001 mi ari ɗon, min gollidi ɗon duuɓi 13, ɓaa ko 2014 mi iwi ton. Haray Abdoulaye Ba, o feƴƴinɗo ɗo, o hewtuno ton e 2014. Hara e 2004. O iwi ton e 2014. O waɗi ɗon duuɓi 10. Haray ko addi men Dingiray ɗo, ko hiwragol on muññintina on faatunde nden. Awa kadi ko mi ƴamiri micro on ko e innde gollooɓe ɓen, L'Observateur, gollunooɓe ton ɓen, e ministre Tibou Camara créuɗo on, Mouctar Ba, e Mouctar Diallo dirijuɗo mo on fewndo ɗo, e kala wonnooɓe e gollude ton e wonɓe gollude ton fewndo ɗo. Haray ko weltanagol mawɓe Abdoulaye Ba, wi'a ɓe heɓii suka, ɓe ne'ii mo, ɓe okkorii mo needi moƴƴiri. Menen men yiidu ko njanɗuɗo, ɓaa ko yaltuɗo université. Kono ko aaden ne'iiɗo, wowɗo wa ko geliɗen kon, jannganaakuujo, faalaaɗo heɓude ganndal, wondi e needi, woni teddinoowo kala aaden mo o yiidi. Min oo woloowo ɗoo, ko duuɓi seeɗa mi hecci mo. E ka golle ton, mi hewtu e 2001, o hewti e 2004. Kono ko teddungal woni hakkunde amen haa ko o feƴƴini. Wano Tam yewtiri ɗoo nii fii Guinée News, ko non o wonirnoo L'Observateur. Ko wakkiliiɗo e golloowo golle moƴƴe, etotooɗo yuɓɓindira hakkunde yimɓe ɓen, sattataa haa satta. Ella yalta, problème waɗa, tawee ko Abdoulaye wontiri ɓaawo mun, ko kanko moƴƴini on problème, on waawataa tinude ɗun ɗon. Awa kadi, si tawii on hikkike yeeso makko, ko iwtiroowo ɓaawo mon, walla on no golle ɗen yaara, sattataa haa o duña on, potto mi jooɗoo. Seedee mun misal tosokal, min ko e 2009 mi iwno e Lagine, mi yahi, mi wonoyi nokku goo e nder duuɓi 3 e lebbi 3. Gila mi iwi ɗon haa mi arti, ko Abdoulaye wonnoo gollude golle ɗe mi woni gollude ɗen. Mais o lanndaaki hettugol place an. Mouctar Diallo, si hewtii nder gaa, himo waawi on témoignande. Si feƴƴii e ɗun ɗon, hiɗon geli, Tibou Camara ko mo Dingiray ɗoo. Mouctar Diallo ko mo Dingiray ɗoo. Min ko mo mi Telimele. Kanko Abdoulaye o ari o iwtiri ɓaawo an. Si tawii no naa ne'iiɗo, si tawii no ko faalaaɗo duñude goɗɗo hetta place, so o ari o anndinay siɓɓe makko ɓen ko enen hawti. Oo ɗoo ko janano, kono naa ɗun o waɗi. Ko ɓaawo amen o iwtiri. Ɓaa ari haa takko ka o peerata ɗoo, himo wondi e samakala haa wano woɓɓe sifori non. O awmoto yimɓe ɓen fow. Min kadi mi wulɗaa yo men campondir. O watti winndude ko ɓe wi'ata kon chronique fiction. O sifoo wano ɗoo nii Ba Mamadou feƴƴini, Lansana Conté feƴƴini. O kalkila ka hakkille makko, ɓe yiidoyi laakara. Ko ɗun e ɗun ɓe yewti. Tawa si on janngii, on taway pelletti si tawii goɗɗo no waawi heɗaade mayɓe ɓen, ko wa ɗun wawtata ɓe gasata sifondirde. Jean-Marie Doré maayi, kaari maayi, ko oya sifoo ko honɗun fewndii ka aduna, oya sifoo ko honɗun fewndii ka laakara. Tawi non hewtii ka o jombata, himo yiɗi samakala haa ado o jombude, o awmoto jombuɓe ɓen. Ɓaa hewtii ka o jombata, o awmoo, o sifoo ko honno goɗɗo préparorta fii ƴettere. Ɓaa non himo yiɗi samakala, min kadi mi faalaa men wettondir. Mi awmii mo, mi wi'i ɓe o gollanta ɓen Guinée News, no lanndii mo yo winndu. Jooni non actualité alaa, golle alaa, leydi ndin alaa e yawde. Wi'mi hakkee ko tawi o maapike, o wattii yahude heɗitoo ko waalata waɗde kon laakara, winndana en ɗun ka aduna ga. Yimɓe ɓen jali, wi'i, "Awa, oo ɗoo non o hendike ma." Ɗoo yo o darto, o yennan mi, kanko kadi o yetto. Ko o waɗi ko fillitagol e piiji ko men waddi L'Observateur ka min mi moƴƴi e makko. O wi'i, "Jamaa, haray o naa no sikkirɗon nii." O faaminay wonde yon haɓi, kono haray yon weldi. O faaminay on yon fiddi, kono hara ko moƴƴo. O sansi façon on, mi anndi oo ɗoo naa mo mi awmondirta e hoore no mi wiiri non ka aranun, men woɗɗondiraa duuɓi, kono ko aaden tedduɗo, haray mawɓe makko ɓen, men torike on yon waɗan Alla, muññoɗon Abdoulaye Ba. Enen oo jamaa ɗoo, yo comportement Abdoulaye Ba on ne'u jamaa on, haray en torondirii yaafagol mo, muññagol mo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Je voulais juste témoigner parce qu'elle me demande juste de traduire quelques mots. Le résumé, juste un peu de résumé. J'ai juste dit que je témoigne ici au nom du journal L'Observateur, créé par monsieur Tibou Kamara, qui est aujourd'hui ministre d'État, conseiller personnel du chef de l'État, et qui est administré aujourd'hui par Mouctar Diallo. J'ai travaillé à L'Observateur entre 2001 et 2014, Abdoulaye Ba entre 2004 et 2014. Il a fait 10 ans avec nous à L'Observateur. C'est quelqu'un de très poli, très bien éduqué et qui surtout ne vous bouscule pas, vous respecte, s'efforce à faire le maximum de lui-même pour rendre le meilleur du travail qui lui est demandé. C'est quelqu'un qui se bat pour la cohésion de l'équipe. On a travaillé ensemble, comme je le disais tantôt, pendant 10 ans à L'Observateur. Et je précise qu'on a aussi travaillé ensemble à Guinée News parce qu'il m'a trouvé là. Je suis arrivé à Guinée News en 2006 et j'ai quitté en 2014. Et donc, avant Abdoulaye, j'étais l'adjoint de Tam et Abdoulaye ne vous bouscule pas. Il se bat pour le succès et j'ai donc, au nom de L'Observateur, demandé aux parents, présenter les condoléances aux parents et surtout les remercier d'avoir éduqué un jeune qui s'est battu, qui s'est montré quand même très poli, respectueux et qui a aidé la Guinée, qui est pleine d'idées, malheureusement, que Dieu a rappelé à lui. Mes sincères condoléances au nom de L'Observateur. Merci, monsieur. Bon, monsieur.